Saludos por aquí, amigos. ¿Qué nos ha caído hoy? Un televisor Samsung de 65 pulgadas. Se reinicia. No hay imagen, se reinicia. ¿Qué es lo que pensamos inmediatamente? Después de hacer mediciones nos damos cuenta que no hay imagen porque hay un corte en la pantalla. Pero no siempre es el LCD panel interno en corte. No siempre son las líneas de secado o el VGH o el VSS, VSC. No siempre son los píxeles que están en corte. En este caso nos encontramos en la regleta de los COF. Les voy a mostrar aquí. Nos encontramos un condensador, un capacitor de montaje de superficie SMD completamente en corte. El que iba ahí. Que lo tengo afuera, lo vamos a medir ahora para identificar completamente que ese capacitor de montaje de superficie está completamente en corte. Aquí lo tengo, es que ni se ve, es tan pequeño que prácticamente ni se ve. Aquí está el capacitor. Ese punto que hay ahí que prácticamente ni se ve es un capacitor de montaje de superficie SMD que está en short. Lo puse encima de un papel blanco para ver si se puede ver. Vamos a medirlo. Ahí está el capacitor completamente en short, montaje de superficie bien pequeño. Estaba en corte los 15 voltios de polarización de la pantalla, no estaban porque ese condensador estaba completamente el dieléctrico a tierra. Trataba de arrancar, el televisor se reiniciaba, no había polarización y no era en este caso el LCD panel que estuviera malo, que estuviera en un corte interno, no. Era ese condensador. Ya tenemos aquí los 15 voltios. Vamos a ver si lo vemos ahí. Aquí están los 15 voltios. Ahí están los 15 voltios de polarización de la pantalla. Y ya el televisor está completamente trabajando perfectamente. Ahí tenemos ya la imagen. No siempre es el LCD panel que esté en corte. Hay que seguir siempre ese protocolo de diagnóstico para evitar ponernos a cortar, a interrumpir líneas de CK y líneas de VGH pensando que es que el LCD panel está en corte, y en este caso no está en corte, es simplemente un condensador, un capacitor